Ya recibe report el Consejo Local sobre el illegal quarrying que existe na barrio de Culianan y Lanzones. En connection con este, ya pasa resolución el Concejal Charlie Mariano que pidi na Office of the City Environment and Natural Resources o OCNR con el Police de Culianan y mga barrio oficiales para mira con este asunto y posible kuhi con el mga envuelto na mencionado illegal trabajo. Asagun kun Mariano, ta-entende sila kay falta el personajes del OCNR y police para visya con el magataman illegal quarry. Pero importante sigun que puede manda descansa con este clase de illegal trabajo. Ya aproba con el resolución el Consejo Local. Tiene del mga konsehal el ta extraña si porque no hay el quien ta puede sangga con el mga persona responsable na illegal quarry na mencionado lugar. Mientras tanto, el estudia el Comité del Environment and Natural Resources na Consejo Local que ta encabeza si Concejal Cesar Jimenez Sr. con el posibilidad de amendar con cuantos provisión del Ordinanza del Sand and Gravel. Ta incluye aquí amo para hacer más fuerte con el rol o papel del barangay officials na implementación del ordinanza. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.